السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. Para kiai, para ulama, para asatid, bân para seppo sè hadir neng malem arè mangkèn, terutama dâ' sè nyeppowè dhisa ka'dinto, Bapak Kepala Desa beserta aparat-aparat dhisaèpon. Hadirin, hadirat, para undangan sadhâjâ, terutama dâ' segenap jajaran Dewan Guru yang berada di bawah naungan lembaga pendidikan sè bâdâ teng tempat ka'dinto, khususèpon dâ' mudir, ketuaèpon Bhindhârâ Suhdi sakeluarga sè bhâdhân kaulâ padâ amolja'aghin, ana'-ana' morèd, lakè' maupun binè', beserta para wali morèd sadhâjâna sè padâ molja. Ungkapan pojhi bân sokkor ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ tettep atorraghin dâ' ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nè'mat bân rahmatèpon, sehingga bhâdhân kaulâ sadhâjâ neng malem arè mangkèn bisa alèngghi, bisa apangghi kaangghuy areng-sareng ngormat, aberri' penghargaan dâ' ana'-ana' morèd sè ampon lulus, ana'-ana' morèd sè ampon wisuda, ana'-ana' morèd sè ampon purna belajar, teriring kalabân ungkapan do'a, samoghâ'â èlmo sè èkollè dhâddhi èlmo sè manfaat, sè bisa ngèbâ dhâddhi ana' saleh maupun salihah. Amin, Allahumma amin. Karena para rabu sè molja, èlmo nèka merupakan dasar, Pak. Èlmo nèka merupakan kebutuhan. Èlmo nèka merupakan pokok è dâlem kaodi'ân dân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Mèlana Nabi Adam begitu èbâdhi sareng Allah, sè pertama kali èessèyaghin nèka èlmo. Makhluk-makhluk laèn, kecuali makhluk sè anyama manossa, sareng Allah sobung sè èessè'èn èlmo, kecuali makhluk sè anyama manossa. Mèlana manossa nèka sareng Allah èberri' pangkat sè tèngghina, Pak. Ponapa pangkaddhâ manossa nèka? Khalifatullah fil ard. Ca' Madhurâna, ghântèna Ghustè Allah neng attas bhumè. Dhâddhi, lo' ghung-tangghung pangkaddhâ ghulâ bi' sampèyan nèka, Pak. Ghulâ bi' sampèyan sareng Ghustè Allah èberri' amanat bhumè bân essèna nèka. Èpakon kalola, èpakon kennengngen, èpakon ator. Sehingga kalabân èator manossa nèka, bhumè bisa sajân maju, bhumè bisa sajân berkembang. Sabellunna bâdâ manossa, Bu, sèra sè neng-enneng neng bhumè nèka, Bu? Adâ' ta' ènggi, Pak? Èkennengngè jin bi' sètan. Ènggi napa enten? Mon bâdâ kennengngan but-ombut, adâ' manossa nèka bânnya' jin bi' sètan, Pak. La bhumè dâ' nèka ghi' sabellum bâdâ Nabbhi Adam bân na' potona nèka, bhumè èkennengngè jin bi' sètan. Karna adâ' perkembangan, sè alas ènggi la pagghun alas, sè talon ènggi la pagghun talon, Sè ghunong ghi la pagghun ghunong. 100 taon, 1000 taon, abun-èbun taon, bhumè pagghun adâ' perkembangan. Mèlana Ghustè Allah abâdhi makhluk sè anyama manossa, pas èpatoron ka bhumè. Nabbhi Adam kalabân Ibu Hawa, pas andi' pottra, andi' lakè' marè pottrana lakè' binè' èpapolong, èpakabin, akhèrra Nabbhi Adam andi' kompoy ghellâ' èpapolong, èpapolong lakè' binè', akhèrra andi' Jârèya piyo' ghellâ' èpapolong padâ palakè' binè' piyo' èpakabin, èpanèka, akhèrra andi' jârèya kereppek èpapolong lakè' binè' èpanèka, akhèrra dhâddhi apa, Bhing? Lo' onèng ghi, Ma'? Marè kereppek, ghi ampon. Marè kerupuk, pas tembus jâ' rawon bhârâng lagi nè. Dâri asalla kaduwâ dhâddhi kabâllu, dâri kabâllu dhâddhi 16, dâri 16 dhâddhi 32, terros sajân bânnya'. Sampè' mangkèn nèka manossa bânnya'an sè ghi' bâdâ è bhumè nèka 7 milyar. Ghâjâ' manossa nèka, Bu. Rèng Madhurâ bhâi nèka alopolo èbu. Rèng Bungkèng sè bâdâ è Banjar, sè bâdâ neng Balikpapan, sè bâdâ è Kalimantan, ènggi, Bu? Rèng Madhurâ bhâi mon sè bâdâ è lowar nèka molè ka Madhurâ, pa' abhâreng bâktona ghellâ' ghulâ ca-caca neng, ghi' ma' neng madrasah nèka, lo' kèra nemmo kennengngan nèka, Pa'. Ènggi napa enten? Sakèng dâri rammèna, alhamdulillah. Kalabân toron Nabbhi Adam dâ' bhumè, sè asalla alas, sè asalla ombut, sè asalla nèka kennengngan matè kabbhi, jrumben lo' ètemmo, lo' ètemmo bhento'na. Bi' Nabbhi Adam akhèrra èghâbây compo' dâri bâto. Dâri kompoy ana' bhâreng ghellâ' bâdâ sè aghâbây roma compo' dâri kaju. Bâdâ sè amaroma neng attas ghunong, ghuwâ ghârâ' sè bâdâ nèka èrèngkessè dhâddhi pas èkarèna, èkarèna, akhèrra dâri andi' roma, pas akarèna ngaghâbây embong, ngaghâbây jhâlân dâri sèttong kampong dâ' kampong laèn, èghâbây jhâlân kaangghuy ajhâlân soko, alas èrombâs. Dâri jhâlân sè bâdâ, karna ajhâlân soko èghâressa abit, èkarèna, akhèrra pas ngaghâbây sepèda èngkal korang ceppet, akhèrra pas ngaghâbây sepèda motor korang bânnya' essèna, akhèrra ngaghâbây mobil korang bânnya' essèna, ngaghâbây korang ceppet, ngaghâbây ghi' korang ceppet ngaghâbây korang ceppet polè ngaghâbây napa, Bu? Lo' ètemmo lagi. Gledek, yâ, Cong. Kalabân akkalla manossa ghellâ' berkembang bhumè nèka. Karna napa? Karna manossa sareng Ghustè Allah èbekkalè kalabân èlmo. Mèla dâri ka'dinto, Prabu Samolja, nèka urusan èlmo kaangghuy ghulâ bi' sampèyan dhibi'. Laèn polè Ghustè Allah nèka adhâbu, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Ghustè Allah bhâkal ngangka'a dârâjhâddhâ manossa sè iman dâ' Allah bân orèng sè andi' èlmo. Neng ayat sè laèn Ghustè Allah adhâbu, "Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Ghustè Allah marèksanè, bâ' padâ'â orèng sè tao bi' orèng sè lo' tao, lo' mungkin padâ, Pa'. Antara sè onèng bân sè lo' onèng nèka mesthè lo' padâ. Maka sareng Allah èangka' dârâjhâddhâ orèng sè andi' èlmo. Mèlana Ghustè Allah adhâbu, "Usjudu li Adama Fasajadu illa iblis. Neng ayat nèka menunjukkan dâ' kaulâ bi' panjhennengngan bahwa Ghustè Allah sangat menghargai dâ' makhluk sè anyama manossa. Ghustè Allah sangat menghargai dâ' Nabbhi Adam karna la ampon èyessè'èn èlmo, sampè' seluruh penduduk sowarghâ èpakon asojud. Bânnè asolat, Cong. Bâdâ sè atanya, "Oh, mon dâ' nèka Iblis nèka sè bhendher, Kèyaè. Anapa? Iblis nèka lo' endâ' asojud dâ' Nabbhi Adam, coma asojud dâ' Allah. Lo' endâ' asojud dâ' padâ makhlukka Allah." Nèka para rabu sè molja, sojud parènta bi' Ghustè Allah dâ' ka Nabbhi Adam, nèka bânnè sojud dâlem artèyan nyembhâ. Tapè sojud dâlem artèyan memberi penghormatan. Karna penghormatan nèka tergantung situasi bi' kondisina, Pak. Bâdâ mon enga' neng India nèka, sè èkoca' ngormat nèka, nèka kalabân tanang èsabâ' è dâdâ, ngendhâ' nèka ngormat. Mon è Madhurâ, ngormat nèka nyongkem, tanangnga èsongkemmèn. Nah, nèka ngormat. Mon neng daerah laèn bâdâ sè tanangnga èsabâ' dâ' dâina. Nah, nèka carana ngormat èn-laèn, Pak. Bâdâ sè ngormat ghellâ' nyèyom dâ' tongka'a, nyèyom dâ' napa? Dâ' to'odhâ. Macem-macem. Nah, sojudda penduduk sowarghâ sè èpakon bi' Ghustè Allah dâ' Nabbhi Adam, nèka sojud penghormatan. La mèla dâri ka'dinto, para rabu sè molja, kaulâ bi' sampèyan selaku orèng seppo, èamanadhin sareng Ghustè Allah aropa pottra bân pottrè, ngèrèng, jhâ' sampè' lopot dâri jhâlân-jhâlânna èlmo. Sabâ' dâ' kennengngan-kennengngan jhâlânna èlmo, baik nèka madrasah maupun lembaga-lembaga pendidikan sè laèn, karna pottra-pottrè kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ nèka sè bhâkal nerrossaghi kaodi'ân kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ. Kaulâ bi' sampèyan palèng abit nèka 40 taon aghi' nèka mon dâpa', ta' ènggi, Bu? Ana' kaulâ bi' sampèyan sè ghi' omor 10 taon, sè ghi' omor 15 taon, nèka sè bhâkal ngantèya kaodi'ân kaulâ bi' sampèyan. Mèlana lerres dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "La takrahu auladakum ala akhlaqikum, li'annahum khuliqu fi zamanin ghairi zamanikum." Dhâbuna Sayyidina Ali, "Kaulâ bi' sampèyan dâ' kana' poto nèka, jhâ' papadâ'aghin kalabân kaulâ bi' sampèyan lambâ'. Kaulâ bi' sampèyan palèng eppol asakola ghân SD, ghân madrasah ibtidai. Nèka la palèng eppol. La ana' kaulâ bi' sampèyan jhâ' sampè' ghân coma SD otabâ MI. Lanjut dâ' sanawi. Mon parlo sampè' dâ' ali. Bahkan mon parlo padhâddhi alhamdulillah. Nèka penting, para rabu sè molja. Karna napa? Kabâdâ'ân sè èadhebbhi na' poto kaulâ bi' sampèyan nèka akan jauh berbeda kalabân kabâdâ'ân sè èadhebbhi kaulâ bi' sampèyan mangkèn. Ènggi napa enten? Ghi' na'-kana'an kaulâ bi' sampèyan lambâ' nyarè listrik karna malarat listrik, adâ' TV, adâ' adâ' ghi' jhâman kaulâ bi' sampèyan lambâ'. La samangkèn jhâman la obâ, na' poto kaulâ bi' sampèyan, karna listrik la maso', TV la maso', bâdâ handphone, bâdâ komputer, bâdâ laptop, bâdâ nèka, bâdâ nèka. Maka èlmo sè èkaandi' na' poto kaulâ bi' sampèyan kodhu lebbi dâri èlmo sè èkaandi' kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ. Sehingga sajân dâ' budi kabâdâ'ân sajân maju, na' poto kaulâ bi' sampèyan lo' katèngghâlan. Lo' èkennèng tipu bi' teknologi. Lo' èkennèng tipu bi' orèng sè lebbi pènter. Karna napa? Mon kaulâ bi' sampèyan lo' onèng, nèka bânnya'an kennèng tipuna, Bu. Bânnya'an kennèng kal-akalèn. Kaulâ ghi' enga' teppa' handphone, so-mosomma handphone anyar lambâ' nèka. Orèng molaè buru andi' handphone, ghi' lo' tao dâ' remma handphone nèka. Bâdâ orèng atokar lakè binè. Anapa? Karna teppa' nelpon lakèna, handphone sè lakè' matè, kan sowarana pas sowara binè'. Telepon yang Anda tuju sedang tidak aktif. Binè' sowarana. Èsangghu rèng binè' sè narèma, Bu. Èsangghu rèng binè' laèn. Empon lakèna dâteng, "Sapa ghi' buru sowarana rèng binè' rèka? Anu, anu, anu." Atokar. Anapa? Karna ghi' lo' paham dâ' teknologi, ghi' lo' paham dâ' èlmona. Kèng la buru andi'. Bâdâ polè sè èkennèng tipu, bâdâ SMS, "Selamat, Anda mendapatkan hadiah mobil Toyota Kijang." Wah, silahkan hubungi nomor sekian, sekian, sekian. Èhubungi ongghu, "Adhu, Ka', ya ollè hadiah mobil, Ka'." Dâ'emma, arè ongghuwân sè èkèrèm dâ' handphone, Ka'. Ètelpon, begitu ètelpon, èkoca', "Oh iya, Bu, Anda mendapat hadiah mobil. Jadi sebelum mobilnya dikirim, anu, transfer dulu uang pajak mobilnya 7 juta. Nanti baru mobilnya akan dikirim." Transfer ongghu pèssè 7 juta, Bu. Marè transfer, ètelpon nomerra la lo' ètemmo, Bu. Ètè'-dântè' sampè' sataon adâ' dâteng mobilla. Kalmet lo' kalmet? Kalmet nèka, Pak. Nèka anapa? Karna ghulâ bi' sampèyan ghi' lo' andi' èlmona, la ampon ngangghuy teknologi sehingga ghâmpang ètipu. La dâ' nèka, nèka sajân dâ' budi lèghi, sajân canggih kabâdâ'ân nèka, ghi' lo' internetta, ghi' lo' urusan nèka-nèka sabhârâng bâdâ. La mèlè dâri kènto Prabu Sè Molja, ghulâ bi' sampèyan la ampon èdhâbuwâghin bi' Kanjeng Nabi, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Sapa-sapa orèng sè terro samporna'a odi' neng dhunnya, wajib andi' èlmo. Lo' mungkin ghulâ bi' sampèyan odi' è dhunnya mon lo' andi' èlmona dhunnya samporna nèka lo' mungkin. Sajân tèngghi èlmona orèng neng dhunnya nèka, maka sajân tèngghi pangkaddhâ neng dhunnya. Dâ' nèka jhughân, "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Mon orèng terro samporna'a akhèraddhâ, jhughân kodhu ngangghuy èlmo napa? Èlmo pelajaran èlmo tauhid, syariat, akhlak, bân laèn-laènna. Sajân tèngghi èlmo akhèraddhâ, orèng ghellâ' kaodi'ân neng akhèrat sajân sampor. Sè terakhir, Kanjeng Nabi jhughân adhâbu, cè' sakènga cokop duwâ' nèka, Pak. Berarti nèka ada pemisahan antara èlmo dhunnya bi' èlmo akhèrat. Tapè karna ètotop kalabân dhâbuwân, "Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Sapa-sapa sè terro samporna'a dhunnya, samporna'a akhèrat, fa alaihi bil ilmi, jhughân wajib ngangghuy èlmo. Èlmo ponapa sè terakhir nèka? Èlmo napa'a bhâi. Asal èkèbâ dâ' jhâlân sè masekken iman dâ' ka Allah, asal èkèbâ dâ' jhâlân sè bisa nyamporna'aghin kaodi'na orèng laèn, amanfaat dâ' orèng bânnya', maka èlmo ghellâ' salaèn masamporna neng dhunnya, jhughân masamporna neng. Amin, Allahumma. Samoghâ na'-kana' morèd sè asakola madrasah, lembaga pendidikan neng tempat ka'dinto èparènga tabukka' akal, pèkkèran bân atèèpon narèma èlmo dâri para ghuru bân para ustad. Amin. Sehingga èlmo sè èkollè dhâddhi èlmo sè bisa masamporna kaodi'ân è dhunnya, jhughân bisa masamporna kaodi'ân neng akhèrat. Amin. Allahumma li hadhihi niyah wa li kulli niyatis salihah wa li hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة لهؤلاء المرحومين والمرحومات، المرحوم Kiai Haji Bukhari bin Miji, Bahriya binti Hayat, Mistia binti Hayat bin Idris bin Alim, Hayati binti Sambang bin Ahmad, Punasi binti Sambang, Hanirah binti Hanafi bin Amsidin, Hamdana binti Bashir bin Daim, Nursasi binti Adim, Supayyah binti Zuhdi, Wasfiyatul Wajhiyah binti Zuhdi, ولجميع مشايخهم ومعلميهم وآبائهم وأمهاتهم وأزواجهم وأخواتهم وأقربائهم وأصدقائهم وأحبائهم رحمة الله عليهم، خصوصا لجميع آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأقربائنا وأصدقائنا وأحبائنا، ولجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة لصحتنا وعافيتنا وسلامتنا وحفظنا وقضاء حوائجنا ولهذه النية ولكل النية الصالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. يا الله، يا ربنا، يا فارج الهم، يا كاشف الغم، فرج همومنا واكشف غمومنا يا رب. يا من لعبده يغفر ويرحم، اغفر لنا ذنوبنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. وارحمنا وارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة. ربنا اقض لنا جميع الحاجات في الدنيا والآخرة، ويسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا. ربنا تمم لنا منك بالخير. اللهم فقه أولادنا وتلامذتنا في الدين. اللهم فقه أولادنا وتلامذتنا في الدين. اللهم فقه أولادنا وتلامذتنا في الدين، واجعلهم أولادا صالحين بارين لوالديهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا واستجب لنا دعاءنا بكرامة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Cokop pamator, wa akhiran, thumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.